Ghu'-lagghu' neng è ajunanna Ghustè Allah. Bhâkal laèn orèng sè solatta ka majâ. Langsung, langsung, can malaèkat. Bân, bân, bân. Bâh, sèra malaèkat? Iyâ, bân, bân, langsung. Wasikol nèka. Ilal jannati zumara. Wala langsung, langsung, langsung. Nga' rowa. Langsung. Wah, can kancana, ma' tengngen bân. Iyâ tengngen, jhâ' rèng neng masjid biyasa kalèma ka pètto pèra' sè bâdâ è masjid. Arèya sè lako bâdâ è masjid. Langsung, langsung. Palèng tengngen malaèkat ka orèng sè solat è masjid, Pak. Karna ta' toman bânnya'. Ta' toman bânnya'. Mon Jum'atan ro ta' patè tengngen malaèkat, ma' bong-kerbung bânnya' ghulâ orèng dâ' can malaèkat. Kè mon sè solat sobbhuna ka masjid, dhuhur ka masjid, isa'an ka masjid, cè' tengngenna malaèkat, Pak. Napa polè jhât songkon ta' patè aobâ'ân, ten. Ko' jhâ' songkon jârèya sè cè' tengngenna can malaèkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sekedar melanjutkan dari mukaddimahna Pak Ji Sugiyatno. Kaulâ nèka berafiliasi bân dhâddhi pengurus nè'-kènè'an neng NU, Pak. Gara-gara ngèssè'è neng sajadah Fajar nèka. Ke-NU-an saya diragukan oleh banyak orang. Bahkan orèng-orèng sè jhât betul-betul ca'na jhân kaulâ NU pun meragukan ke-NU-an jhân kaulâ. Karena jhân kaulâ noro' neng sajadah Fajar, ngèssè'è neng Nur Muhammad. Bân sengaja jhân kaulâ memang sedikit berkelakar menyampaikan, "Ongghuna sampèyan ka'dinto ponapa, ya?" Kaulâ sering menyampaikan kelakar nèka. Kaulâ nèka Muhammad NU, kaulâ nèka. Repot, kaulâ ngakowa NU, sebagian orèng sè jhât mengatakan dirinya NU, mengatakan kaulâ ta' patè NU. Èngghi mon kaulâ ètarèma, kaulâ orèng NU, nga' nèka. Kèng kaulâ ta' atokara bân Muhammadiyah. Kaulâ ta' akèkèdhâ bân rèng Persis, anapa'a? Napa polè pèra' karna gara-gara urusan kunut, dhâbuna Pak Ji Sugiyatno. "Eh, jhâ' ko-ngako, NU ta' aghâbây kunut." Sè akunut itu Imam Syafi'i berdasarkan hadis Nabi. Sè ta' akunut bânnè Muhammadiyah, Imam Hanafi. Ha, mon èpapadâ bân panèka kan keren jadinya, Pak. Èrèken mon NU kodhu akunut. NU tidak pernah mewajibkan kunut. Dhu, can pasèra, Imam Syafi'i pun ta' wajibaghi kunut. Lho, enga' gara-gara nga' nèka-nèka dhâggi', èketthok, èkèrèma, iyâ, ko'. Bânnè rèng NU, Kè Hodri, rèya bânnè. Lho, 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 lho. Memang, padahal pangaterrona jhân kaulâ, jhân kaulâ hanya ingin menyampaikan, Pak, NU adalah organisasi Islam, organisasi kemasyarakatan sè ta' atokara bân pasèra saos. Begitu juga Muhammadiyah, begitu juga Persis. Pendahulu-pendahulu kita mendirikan itu tidak untuk memberikan label Islam bagi kita, tidak. Aro Islam orèng NU, tidak. Aro Islam orèng Muhammadiyah, tidak. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali bukan ingin mengkotak-kotakkan orang Islam agar menjadi beberapa golongan, tidak. Nèka hanya pamangghi berkenaan bagaimana Islam menurut versi mereka, dan semuanya berdasarkan hadis. Memang Rasulullah mencontohkannya begitu. Bâdâ orèng mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ajunan Kanjeng Nabi lastarè Allahu Akbar, ajunan ka'ènto ma' seolah-olah," nyo'on sapora, nyo'on sapora. "Kaulâ ma' nangalè jenggu'na ajunan bergerak-gerak. Ajunan maos ponapa, Kanjeng Nabi?" "Allahumma ba'id baini wa bainal khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib." Nèka bânnè andi' Muhammadiyah. Nèka langsung dari Rasulullah. Sahabat bertanya, Rasul menjawabnya begitu. Suatu ketika, bâdâ orèng laèn di tempat yang berbeda, mator ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rasulullah, ajunan Rasulullah," nèka ghâmpangan nèka, ma' lèpas èkangartè. "Rasulullah, ajunan berdiam sebelum maos Fatihah, ghâmpang. Lastarè Allahu Akbar. Maos ponapa Rasulullah?" "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Nèka bânnè andi' rèng NU, Pak. Nèka Rasulullah yang mencontohkan. Ampon, atokar polana wajjahtu nèka. Ayolah. Jangan hanya karena gara-gara kita berbeda, kemudian kita menghakimi bahwa mereka musuh. Tidak. Kaulâ sering mator, Pak. Manusia nèka produk perbedaan. Kan pas lahir kaulâ bân ajunan nèka karena bapak dan ibu kita berbeda. Manossa nèka bâdâ karena Nabi Adam dan Hawa berbeda. Allah menciptakan Adam dan Hawa. Coba jhâ' sakèng sè èkaghâbây Adam bân Asep, ndak ada kita. Kita ini produk perbedaan. Oh, iyâ, lan. Nèka, kaulâ memang sengaja ri'-bâri' molana kaulâ ngèbâ kètab. Sakèng karena mangkèn ca'èpon nèka istimewa, èpaburung kètab bân kaulâ nèka. Nah, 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 serius nèka. Nah, jhân kaulâ, ponapa polè neng è masjid è ka'dinto èngghi. Masjid neng è kottha ka'dinto, insyaallah lebih toleran lah. Jhân kaulâ menganggapnya kottha. Sudahlah, Pak. Ta' osa atokaran kèng karena berbeda pamangghi. Bâdâ sè marè asolat, dzikirnya jahar. Oh, hadisnya bâdâ, Pak. Hadisnya ada. Bân sahih. Bâdâ sè marè asolat, dzikirè ta' èparanyèng. Oh, silakan. Ta' osa atokaran polana sè ranyèng bân ta' ranyèng. Yang harus kita pikirkan, bârâmma carana orèng marè asolat sè adzikir. Bânnè, "Assalamualaikum, assalamualaikum," masang salèbbâr, pas mangkat. Itu loh. Bârâmma ghi? Mon polana tinggal. Sè terakhir nèka, Pak. Beredar isu, jhâ' dhân kaulâ panèka ta' endâ' ka tawassul. Nèka cara kalacèr nèka. Gara-gara dhân kaulâ menerangkan, sènga' orèng entar aziarah kubur, tamaso' ka Sunan Ampel, tamaso' ka Wali Songo, tamaso' ka Syaikhona Kholil Bhângkalan, bânnè mènta ka sè bâdâ è lem kobhur. Salahnya saya di mana? Can dhân kaulâ. Bânnè mènta ka sè bâdâ è lem kobhur. Tidak ada satu pamangghi pun yang membenarkan kita mènta ka sè bâdâ è lem kobhur. Kaulâ bukan anti ziarah. Loh, ziarah kubur dalilnya jelas. Bân kaulâ rutin ngajhâk jamaah untuk berziarah. Ka Syaikhona Kholil Bhângkalan, ka Sunan Ampel. Yang saya hanya ingin sampaikan, jhâ' mènta ka sè bâdâ è lem kobhur. Narasinya adalah Kè Hodri ta' endâ' ka tawassul. Mana saya bahas tawassul? Tawassul hadis jelas, istighatsah jelas. Kaulâ hanya ingin menyampaikan sesuatu yang asas, yang pokok, yang dasar. Sènga', umat Islam, jangan menyangka orèng entar ziarah kubur ka kobhurna para wali itu mènta ka sè bâdâ è lem kobhur. Buktèna, Pak, di kalangan bawah itu alai nilai, mon bhuju' anu cerrè' rowa. Lah, mon bhuju' anu, ko' bârâmpa kalè entar dâ'essa. Pèra' terro ngennèng arèsan. Pagghun pè' satèya ta' ngennèng arèsan, jâ. Mon jhâ' ta' noro' arisan, ngennèng arisan, Pak. Mon pon noro' arisan, ta' osa ka ju'-bhuju' sampèyan. Paghun ghân ngennèng. Ini loh yang berusaha saya hindari. Kaulâ bânnè anti tawassul. Bâdâ sè ta' setuju ka tawassul, silakan. Kèng hadis tentang tawassul itu sahih. Tentang istighasah, but-nyebbhut. Sè bâdâ è dâlem kobhur, bâdâ orèng matè but-sebbhut, "Rasulullah, mènta'aghi ojhân, Rasulullah, ka Ghustè." Padahal Rasulullah sudah meninggal. Ini hadisnya ada, Pak. Kèng jhân kaulâ tidak ingin membahas itu, tapi bagaimanapun menjelaskan kita, bagaimanapun kita menjelaskan diri kita dâ' ka orèng sè jhâ' ta' endâ' ka kaulâ bân sampèyan, pakellar. Ta' kèra bâdâ teppa'an kaulâ bân sampèyan nèka. Ta' osa maksa ajhellassaghi abâ' ka orèng, Pak. Orèng sè jhât senneng ka kaulâ bân sampèyan, mereka tidak butuh alasan untuk senneng bân cinta ka kaulâ bân sampèyan. Bân tidak usah menjelaskan kita pada orang yang tidak suka pada kita. Karena bârâmma'a bhâi ajhellassaghi abâ' dâ' ka orèng sè ta' senneng ka kaulâ bân sampèyan, tetep saja mereka melihat keburukan dari sisi kita, bukan kebenaran. Tèngghâl pon, sè penting dhân kaulâ menyampaikan sesuatu yang benar. Kalau mereka minta, "Nèka sampèyan anti," saya jelaskan. Karena ada persepsi yang keliru sebetulnya. Dan kaulâ bânnè ta' endâ' ka ziarah kubur. Kaulâ hanya ingin menyampaikan, bahkan orèng NU sekalipun bânnè mènta ka Sunan Ampel. Orèng NU sekalipun bânnè mènta ka Syaikhona Kholil Bangkalan. Mereka ziarah kubur. Bahwa bâdâ but-nyebbhut, "Ya Wali Allah," itu istighasah. Mènta hadis ajunanè parèngana bân dhân kaulâ. Hadis tentang istighasah. Bâdâ orèng sè setuju ka istighasah? Iyâ. Sè ta' setuju, jangan menganggap istighasah bid'ah, mungkarah, bân kafir. Jangan. Hadisnya jelas, Pak. Sè maksud istighasah bânnè apol-kompol è tengnga lapangan, pas adzikir, bukan itu. Karena kadhâng bâdâ kalèro penyebutan panèka. Tawassul beda, istighasah beda dalam hukum fikih. Kaulâ berharap sajadah fajar akan menjadi wadah. Kaulâ berharap sajadah fajar akan menjadi wadah. Ma'lè sè Persis, sè Muhammadiyah, mon parlo bâdâ Wahabi, HTI, LDII, jhâ' sakèng Yahudi-Yahudi sakalèyan. Minimal ma'lè ta' atokaran, Pak. Rasulullah saja, "Ta'alau ila kalimatin sawa'in baina." Rasulullah saja dâpa' ka Madinah, neng è Madinah bânnè pèra' NU bân Muhammadiyah, Pak. Bâdâ orèng Yahudi neng è Madinah, bân Rasulullah berusaha membangun bersama Madinah itu untuk menjadi betul-betul Yathrib, menjadi Madinah, kota metropolis yang damai. Pangaterrona jhân kaulâ dhika adi panèka. Dhâddhi, tan-tarètan sadhâjâ tidak usah alergi dengan perbedaan. Tidak usah alergi dengan perbedaan. Bân jujur, Pak, dan kaulâ akan sampaikan. Di bawah sajadah fajar itu ada dua muka. Ta' osa dingngaghi, bâdâ orèng menyampaikan sajadah fajar nèka ta' jelas alirna. Ya, karena memang sajadah fajar tidak bawa aliran. Udah jalan saja, Pak. Jalan saja. Bâdâ sè ngoca'aghi sajadah fajar nèka aliran sesat, ngèdhing kopèng kaulâ. Bânnè ca'èpon, kaulâ sè ngèdhing. Dan ada orang yang menyampaikan, walaupun tidak menyebutnya sajadah fajar. Waduh, ghuru, sè biyasa lèng-ngalèlèng sobbhu. Napa? Oh, bân kaulâ. Ta' onèng jâ', kaulâ ngèssè'è kèya. Bâdâ toman dâpa' ka compo' kènto. Acem-macem orèng sè dâteng. Amobilon, lakar mon aliran sè nè-bânnè nèka ghi-soghi, ca'en. Kaulâ bânnè ca'èpon, Pak. Kaulâ sè ngèdhing. Jâ' sakèng ca'èpon, anèka mè' fitnah. Anèka kaulâ lakar, ya sudahlah. Neng sajadah fajar panèka, Pak, mungkin mewakili dari keberagaman kita è dâlem meninggikan Islam, aghâmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân mandhâr dhâddhiyâ bâddhâ kaangghuy bersilaturahim, kaangghuy aghi-pangghi, dan untuk menyatakan bahwa kita tidak saling bermusuhan. Nyo'on sapora. Non-muslim saja dilarang kita ganggu. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Nèka tidak rasis, èngghi, nèka tidak rasis. Kadhâng orèng Islam nèka, terlepas dari golongan apapun, bertransaksi kalabân orèng non-muslim itu enak, enjoy. Malah kadhâng alako ka non-muslim. Narèma gaji dâri non-muslim. Endâ', Pak. Neng è Sumenep, sè andi' toko, sè non-muslim, bânnya', toh. Sè alako napa non-muslim? Endâ', bânnya' orèng Islam narèma gaji dâri majikan sè non-muslim. Dan mereka tadâ' masalah. Anèka padâ Islam mah pèra' karna gara-gara sèttong NU, sèttong Muhammadiyah, pas katon alebbiyân bân sè rèng kapèr, bânnè. Coba, coba, coba pèkkèr. Nèka jhân kaulâ sè perasaan ta' nyaman sampè' samangkèn. Alako ka non-muslim, saudara kita yang non-muslim, alako ka orèng non-muslim, mereka mau. Tapè ma' bertetangga, satu masjid, satu komplek, bân bergaul dengan NU, Muhammadiyah, Persis, ma' katon bâk ta' patè nyaman kè bân. Padahal padâ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka baru samangkèn, bânnè ka sajâdâ fajar, èssèna ghighirân-ghighirân malolo. Nèka unek-unek kaulâ nèka, Pak. Nèka unek-unek kaulâ nèka. Èngghi, walaupun kodhu bâdâ, makè nè'-sakonè' panèka ghi. Kaulâ ta' abahas lajhâng-lajhâng. Kaulâ lebih suka abahas napa sè èmaos bân Kè Arif ghellâ' panèka. Mandhâr ta' kalèro. Jhân kaulâ tertarik pada lakar bâdâ ta' khusyuk orèng asolat manabi èncer dâri sabellunna solat. Allahu Akbar. Takaè', wah. Tek nyangkè' èbahas bân ko' marèn arè. Dhâddhi, setan mengaku dirinya orang yang terbaik bân seolah-olah menjadi pahlawan. Ngaghâ' Kè Miftahul Arifin maos nèka, langsung nyangkè', wah, nè perasaan. Tek, èbahas marèn arè. Misalnya, dhâddhi bânnè enga' ka Pangèran, enga' ka napa sè èbahas rè marèna. Memang orèng asolat nèka, Pak, ghi. Bâdâ sètan spesialis tokang gangghuna orèng asolat. Nyamana Khanzab. Jhât lakar tokang gangghuna ghânèka. Jhât asakola sampè' S3, doktor dia. Bâb tokang gangghuna orèng asolat. Bân ghânèka ta' aghânggu sè laèn-sè laèn. Bâdâ sètan sè tokang aghânggu orèng adhâghâng ma' lèlècèk bân sompa-sompana laèn. Spesialis laèn, Pak. Nèka spesialis bâb solat nyamana Khanzab. Bâdâ sè spesialis tokang gangghuna orèng atakbir. Allah, burung polè. Allah, Allah, Allah. Jangan merasa benar. Ghânèka was-wasnya. Bân setiap was-was, nèka dâri sètan. Mon sè ta' ngangghuy usolli, neng Allahu Akbar. Sè ngangghuy usolli, usollina ta' dhuli teppa'. Usolli, usolli. Iyâ. Ngajhi Sulam ta' marè lekkèn, usollina lalèma' èpamangkat ka kabbhi. Manabi asolat kadhibi'ân pendhâna, nèka bilâ neng è masjid. Teppa' ka Jum'atan. Usolli, usolli, fard, usolli. Ca'an kancana, "Abhâjâng bârâmpa bigghi' ma' ta' kèra kabhâjâng satèya ka kabbhi." Kadhâng sè was-was, imamma, Pak. Imamma. Allah, Allah, Allah. Can bân, can. Sè akomentar makmum manèka. Toju', toju', toju' ghâllu, abit jârèya biyasana dhâggi'. Ya, arèya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Enten. Sè laju baperan, Pak Ji. Pak Ji Sugiyatno baperan. Nah, tèngkong ta' pas dhâduwâ' keluarga. Nè, mon ta' kèra dhâduwâ', bilâ nèka sè tadâ'. Sè motor kalangkong, kalangkong. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina." Suatu saat dâpa' ka ajunanna Ghustè Allah, orèng-orèng kafir panèka bahkan kolè'na bânta, Pak. Kolè'na nèka dhâddhi saksè. Orèng bilâ dâpa' ka naraka paghi', bahkan kolè'na nèka menjadi saksi. Jhâ' bârâmma'an panèka. Qalu, "Lima syahidtum alaina?" Eh, bâ'na kolè'. Nèka redaksina kaulâ, nèka. Eh, bâ'na kolè'. Apa ma' pas laju acar-nyalacar dhâddhi saksè nèngko', jhâ' sèngko' ajhâlân dâ' iyâ, jhâ' sèngko' dâ' iyâ, sèngko'. Bâ'na rèya apa? Dalam rangka apa bâ'na? Bâ'na rèya kan kolè' nèngko'. Qalu, kolè' kemudian menjawab, "Antaqanallahu alladzi antaqa kulla syai'." Sè maabânta sèngko' rè Allah. Sè maabânta sèngko' zat sè jhât bisa mabânta sadhâjâna sè bisa abânta. Jadi, memang betul, Pak. Yang akan bersaksi lagghuna sè dumalem bukan lisan kita. Akan dikunci lisan kita. Lagghuna sè dumalem, "Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum." Nah, sè penting nèka ka kaulâ. "Wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilaihi turja'un." Sè aghâbây manossa, manossa can kolè'. Sè aghâbây bâ'na Allah. Bân bâ'na èpabâli ka Allah. Dhâddhi sè palèng onèng ka kaulâ bân sampèyan, Allah, Pak. Sè palèng onèng napa sè èkabhuto kaulâ bân sampèyan, Allah. Karna sè aghâbây kaulâ bân sampèyan jhât Allah. Dhâri sakèng nèserra Allah ka kaulâ bân ajunan, ètoro'è buku bârâmma carana odi' sè teppa'. Napa ghâ nyamana? Qur'an. Bân neng è dhâlem Al-Qur'an Allah menjelaskan, bâ'na wajib asolat. Mon ta' kèng èkabhuto bân manossa, ta' kèra èwâjibhâghi bân Allah asolat. Dhâddhi, jangan dulu kaulâ bân ajunan panèka berprasangka jhubâ' ka Ghustè Allah. Jangan. Jangan. Malah sampè' bâdâ dhâbu, "Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams." Parènta partama sè èwâjibhâghi bân Ghustè Allah ka tang ommat, solat sè lèma' bâkto. Karna solat sè lèma' bâkto panèka parènta sè palèng towa. Koduna pekerjaan-pekerjaan yang lain sè menyesuaikan ka solat. Bânnè solat èpala-ngala menyesuaikan ka jadwal yang lain. Nyèngkè' nèka. Parènta partama sè èwâjibhâghi bân Allah adalah solat. Dhâddhi koduna jadwalla kaulâ bân sampèyan sesuaikan ka jadwal solat nèka korbhina ibadah, Pak. Bânnè solat malah èpala-ngala ka sè laèn. Parappa'na mon nyaman alako, kol bârâmpa kana'? Kol 5 saparapat, lempo asar ghi'. Nyaman kala' ros-korosanna asar. Coba, bâdâ bahasa dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâ'na terro taowa, bâdâ parkara sè bisa matèngghi dârâjhât bân sè bisa ceppet ngosot dhusa. Salah satunya adalah intidharus shalah ba'da shalah. Ngantos solat setelah melakukan solat. Dhâddhi orèng-orèng sè jhât semma' ka Allah, hidupnya itu, Pak, jadwalnya memang solat. Nèka mangkèn nèka, sobbhu. Langsung èantos dhuhur. Di sela-sela ngantos dhuhur, mari kita lakukan kegiatan. Ngaghâ' pon dhuhur marè, langsung ngantos asar. Hidup kita ini cuma untuk solat. Bâdâ èghâng è antarana solat, mari kita lakukan sesuatu. Tapi jadwal pokoknya adalah solat. Solat. Kaulâ bân sampèyan bhunten. Nah, nèka sè terro ètabângnga bân kaulâ bân ajunan, Pak. Dhâddhi yang terpenting dalam hidup kita adalah solat. Bân sesuaikan jadwal-jadwal yang lain sesuai dengan jadwal solat. Jhâ' sampè' agèsèr jadwal solat. Hati-hati. Para sufi, para rèng-orèng sè jhât ongghuwân-ongghu ka Ghustè Allah, jadwal mereka didasarkan pada jadwal sholat. Kaulâ, Pak, kaulâ secara pribadi, dhân kaulâ taker mator, bân kaulâ ta' todus untuk menyampaikan ka ca-kanca santrè, sènga' mon engko' tidak memberitahukan imamin, jhâ' lu imami. Makè kaulâ parappa'na bâdâ neng è lowar. Anapa polana? Ma' lè dhâddhi bhâjhengnga ka kaulâ. Engko' makè dâ' emma bhâi, mon tadâ' komando imami, jhâ' lu imami. Berarti ko' ghi' siap jârèya. Dhâri, nèka usahana kaulâ, Pak. Ma' lè solat teppa' ka bâktona, bân minimal ma' lè solat ka masjid. Kaulâ man-ka'man mator, Pak. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Nèka sè terakhir nèka tentang solat, mompo bulân Rejjeb. Orèng sè solat ka masjid berbeda bân orèng sè solat neng è compo'na. Beda. Beda, Pak. Jhâu. Ajunan jhâ' sampè' aghâbây alasan, "Kaulâ ngimami neng è compo', kè, ngimami binè neng è compo'." Solat berjamaah itu di masjid. Ta' pernah bâdâ conto Rasulullah melakukan solat berjamaah sè lèma bâkto. Neng è dâlem, ta' toman, Pak. Nèka ghâmpangnga carèta nèka. Ka masjid. Dhâddhi sè èkoca' saghâmi' ghânjhârân, saghâmi' kali lipat, saghâmi' pangkat, bâdâ sè dhâbu 27, itu kalau solatnya di masjid, bânnè neng è compo'. Kaulâ sering memberikan contoh dhika-dhika panèka. Semoga bisa membuka ponapa sè dhâddhi unek-unek dhân kaulâ panèka. Nèka, kaulâ biyasa èonjhâng Isra Mi'raj ka man-ka'man nèka. Dhâddhi kaulâ bhânta nèka, Pak. Pak, makè padâ essa. Orèng sè aumroh sè majâr 50 juta bân sè majâr 15, dâpa'na ka bârâ' laèn, Pak. Laèn, Pak. Orèng aumroh sè ngangghuy 50 bân sè ngangghuy 15, aro laèn. Bânnè salana travel, la. Soekarno-Hatta nèka memang agak sedikit menentukan. Ajunan manabi aumroh teppa' ka bâjârân sè 50 panèka, haqqul yakin kaulâ sampèyan ta' nèrèt koper, tan. Bâdâ porter, ghuru, Pak. Bâdâ tokang nèrèt koper. Anapa pola? 50, Pak. Aro jhât la èrèken bân rèt-tèrètna la. Ah, mon sè 15, bânnè salana travel la, Pak. Mon sè 15, oh, nyaman 15. Napa polè ghi' majâr 5 juta, 10-na ghi' ècècèl la, buah. Positif, akalong, ya. Jhâ' pas laju kabbhi kèbâ. Dhâggi' pas taker pettès-pettès bân apa yang ko' kabbhi, bâ, malarat. Hati-hati. Bân sè majâr 50, Pak, nyo'on sapora. Ta' kèra jhâu dâri Masjidil Haram. Sè èèncer mon sè 50 nèka, jhât. Neng è bâbâna jhâm, è Zamzam Tower, neng è Pullman. Empèyan manabi neng è kassa, ta' osa taker manjheng, Pak, sè nangalè, tan. Pokok endâ' dung-tèdungan, mèrèng nèka, mokka' ka jendela. Nangalè Ka'bah bâdâ è bâbâ, jhâ' ngakan sambi nangalè ka Ka'bah. Anapa polana? 50. Makè ta' niyat sè entara ka Masjidil Haram, pokok endâ' tatandhung sampèyan. Pokok endâ' tabârângka' neng è adâ'na hotel, gluduk, aghulu, dâpa' ka lèmbèrra Masjidil Haram. Anapa polana? 50, Pak. Nèka nyo'on sapora, kaulâ tidak berafiliasi dengan travel manapun. Nèka pèra' ghâbây conto bân dhân kaulâ. Beda, Pak. Ajunan panèka solat maghrib, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Rè-marèna sampèyan pas, wo, awirid napa segala macam, pas adu'a sampè' solat ba'diyah maghrib. Sampèyan aromasa lapar, molè ka hotel, molè. Adhâ'âr pakennyang, rè-marèna pas abâli polè ka Haram, kacapo' Isya. Ta' adâ' lekkan ghi'ân. Ma' bisa, 50. 50 nèka penting nèka. Kèng manabi sè 15, Pak. Marè maghrib lapar, jhâ' ngoca' molè ka hotel. Adâ' sè ngaterraghi polè. Mo-temmo sobbhu lagghuna, Pak. Sapanèka jhughân orèng sè solat ka masjid. Ghu'-lagghu' neng è ajunanna Ghustè Allah, Bhâkal laèn orèng sè solatta ka masjid. Langsung, langsung, can malaèkat. Bân, bân, bân. Bâh, sèra malaèkat? Iyâ, bân, bân, langsung. Wasikol nèka. Ilal jannati zumara. Wala langsung, langsung, langsung. Nga' rowa. Langsung. Wah, can kancana, ma' tengngen bân. Iyâ, tengngen jhâ' rèng neng masjid biyasa kalèma ka pètto pèra' sè bâdâ è masjid. Arèya sè lako bâdâ è masjid. Langsung, langsung. Palèng tengngen malaèkat ka orèng sè solat è masjid, Pak. Karna ta' toman bânnya'. Ta' toman bânnya'. Mon Jum'atan ro ta' patè tengngen malaèkat, ma' bung-kerbung bânnya' ghulâ orèng dâ' can malaèkat. Kèng mon sè solat sobbuna ka masjid, duhur ka masjid, isa'an ka masjid, cè' tengngenna malaèkat, Pak. Napa polè jhât songkon ta' patè aobâ'ân, ten. Ko' jhâ' songkon jârèya sè cè' tengngenna can malaèkat. Ya Allah, songkon bâ pèra' tatello' kabbhina. Sè la sanèka dhâduwâ ollèna hajjiyân kèng èberri' orèng. Beda, Pak. Beda. Sedheng kaulâ bân ajunan karè tos-antosan. Tong-sèttongnga orèng, tong-sèttongnga orèng bisa-bisa takar 70.000 taon ngantos ologhân panèka. Kaulâ ma' tadâ' rèng ngolok malaèkat. Kaulâ nèka bilâ sè èolok, can malaèkat, bâ'na daftar apa enjâ' lambâ'? Bâ'na noro' sè plus, sè reguler apa dâ' remma bâ'na? Boh, dhâddhi bâdâ daftaranna kèya, bâdâ. Hayya 'alal falah. Sè endâ' ka pojhur, sè endâ' ka ontong. Mangkat. Mangkat enjâ' lambâ' bân. Kan jelas Allah sè adhikanan. Ya, manossa, sè endâ' ka pojhur dhunnya akhèrat. Mangkat. Pas ta' aijin bâlâkkan. Ngèdhing rèng adzan, pas ta' ajâwâb lekkan. Bayangkan, mandhâr kaulâ bân ajunan èdina'aghi lakona sè dumalem. Bahkan sampè' bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mon bâdâ orèng marè adzan pas ajâwâb sampè' adu'a, 'Wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah.'" Kan berarti èdhep ka panggilan. Mon bâdâ orèng sè èdhep ka panggilan adzan, pas takar adu'a marè adzan, "Wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah, hallat lahu syafa'ati yaumal qiyamah." Wajib pastè ollè tang syafa'at lakona neng arè kiamat. Èng kaulâ bân ajunan jawab tidak? Èdhep napa bhunten? Bân ta' langkong, Pak, ajâwâb adzan panèka bânnè ghân ajâwâb malolo. Sè èkoca' ajâwâb adzan panèka mangkat ka masjid. Enga' lho. Bâdâ orèng ajâwâb adzan, ajâwâb orèngnga malolo. Padahal tojjhuna adzan ro ma'lè mangkat ka masjid. Padâ bân orèng aparèng undangan ka ajunan. Bâgi, apa ra, Cong? Undangan ka gedung, can rèng dhisa ka gedung. Undangan, anu, kabinan, mana? Bilâ, yâ? Arè Senin tangghâl 4. Oh, iyâ, iyâ. Insyaallah, insyaallah. Aro ta' bhuto insyaallah, Pak. Senin mangkat. Paham ajunan? Hayya 'alal falah. Sè endâ' ka pojhur, neng è akhèrat sè terro kaceppet. Mangkat. Iyâ, mon ta' mangkat berarti cè' ta' niat sè adaftar, Pak. Nèka harus kita perhatikan betul nèka. Bismillah, mon pon neng Al-Kautsar nèka, padâ bân panèka terros. Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya. Yakin kaulâ, bân jit-masjidda èosong, Pak, bân Ghustè Allah lakona. Ongghu, nèka bhâkal dhâddhi kendaraanna kaulâ bân samangkèn, Pak, nyo'on sapora. Orèng mangkèn lebih memilih, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nèka pamangghi kaulâ. Orèng samangkèn lebih memilih berbangga-banggaan dalam membangun masjid. Padahal, mon jhung-jhungan aghâbây masjid, jhung ghântengan, jhung tèngghiyân, kubana jhung rajâ'ân, nèka bânnè tandhâ yang positif. Nèka tandhâ negatif. Kiamat ta' kèra dâteng, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' manossa yatabahan nas fil masjid, fil masajid. Tandhâna kiamat, kiamat ta' kèra dâteng kecuali manossa bermegah-megahan dalam masjid. Masjid èpaghânteng, bagus. Sabbhân-sabbhân sombhângnga ajunan sè sabo' ka masjid ghenna' bân lampuna sadhâjâ. Panèka amalla ajunan bân ghu'-lagghu' pastè bâdâ bâbâlessa neng è akhèrat. Kèng sènga', Pak. Jhâ' jhung-jhungan è dâlem aghâbây masjid. Jhung-jhungan la. Bânnè maghânteng masjid. Perasaan jhung-jhungan è dhâlem aghâbây masjid. Masjid èpaghânteng, silakan. Ciri-cirina orèng sè ta' jung-ejjungan, makè masjidda ghânteng, ayo memilih untuk hadir ke masjid dibandingkan aghâbây masjid èpangaracak, pas tadâ' sè abhâjânga. Masjid panèka bukan untuk jung-ghântengan, tapè jung-bânnya'an sè hadir. Kaulâ sampè' menyampaikan keresahan, ten. Ghâruwa bellun tanto, Pak, sè negghu' amal bân arè bân malem. Amal, amal. Kadhâng abânnya'an sè mènta amal la èbhândhing bân sè abhâjâng ka masjid. Bânnè ta' ollè, torè mènta amal. Iyâ, torè, monggo. Nèka kadhâng sè pas èketthok, èketthok, èkèrèmmaghi, Pak. Ya, la rèng sè mènta amal, karè sè sala ka Kè Hodri. Bânnè sala. Ayo, orèng ka masjid yang lebih penting ke masjidnya. Bânnè cokop abângon masjid pas èdina. Ayo ke masjidnya. Mandhâr-mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ dorongan mongghu kaulâ bân ajunan kaangghuy asholat ka masjid. Para rabu sami molja saka'dinto. Sakadhâr ponapa sè bisa èatorraghi. Pokol 5.30. Mandhâr-mandhâr èpapang